ХӀинца тхан сайт тӀехь, оцу ишкола онлайн оцу проектехь доьшуш 5 шо кхаьчна бераш а ду. 50 шо кхаьчна нах а бу. ТӀаккха баккхийчарна и шайна ца хаьа, шайна и кӀоргера ца хаьа аьлла, вевзачуьнга, везачуьнга, гергарлачуьнга шайна ца хуург хатта царна хала ду. Ткъа и санна йолу проект тӀехь царна паргӀат ду и хатта, Ӏама оха, цхьаболу дешархойхула, Тамара, суна тахана урокехь и тема ца лаьа суна, ахь бохуш йолу суна гӀиллакхех лаьцна. Иштта стаг дӀаваьлча, муха ала деза ша тезет вахча. Юха стаг цомгуш хилча, муха нийса ала деза. Кхин а цу тӀе тухуш хӀун хила деза. ТӀаккха нийса и мотт яздан езаш, элпаш, аьзнаш Ӏамийна ца Ӏаш, оха и санна долу хӀума а дуьйцу. ТӀаккха цуьнца а безало и мотт.